Жиӏэр. Псэукӏафӏэ Алыхьым ищӏ ар. Зи лъапсэ бэгъуа. J'ai dit, ...150. yılda diasporadan geldiğimiz için sizler adınıza bu çiçeği anıta bırakıyoruz. Къэбардэхэ сащыщщ, си цӏэр Астемыр, тхыдэм сыхуоджэ. Накъыгъэм и тӏощӏрэ езанэр адыгэм и тхыдэми и блэкӏами теухуауэ нэхъ махуэ мыхьэнэ зиӏэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Сыт щхьа жыпӏэмэ, махуэ гуауэу зэрыщытри дощӏ, ауэ махуэ гуауэу щытми, мы Хэку зауэжьым, адыгэм дежкӏэ Хэку зауэжьым ди лъэр щӏихауэ щыта мы зауэ хьэлъэр. Адыгэр игъащӏэ лъандэрэ ди щӏыналъэ дахэм теухуауэ, ди щӏыналъэм мыхьэнэ зэриӏэм теухуауэ и тхыдэм, и блэкӏар гугъуехьу ихьа. Ауэ мы зауэм ди лъэри щӏихауэ щыта. Ауэ дауэдэу хьэлъэу щымытами, дауэдэу гуауэу щымытами икӏи мис ди лъэпкъыр Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ нобэ къощӏэрэщӏэж, мис мыбдеж цӏыху къекӏуэлӏам ар дегъэлъагъу. Мыбдеж сабий цӏыкӏу къэзыжыхьэм дегъэлъагъу. Аращи, Тхьэм селъэӏуну сыхуей мы Хэку зауэжьым ди лъэпкъэгъуу, ди хэку щхьа, ди щхьэхуитыныгъэ щхьа щӏэзэуа ди адэжьхэм, дэтхэнэ хэкӏуэдами дэ къыдэплъу, ди лъэпкъыр зы хъужауэ, дызэкъуэувэжауэ ялъагъуу я псэр тыншыжыну солъаӏуэ. Дэрикӏи дегъэлъагъу ди лъэпкъыр зэкъуэувэжауэ зы дыхъужыну. Атӏэ, илъэсищэрэ щэныкъуэрэ ирокъу нобэ адыгэхэмрэ урысхэмрэ я зауэр, адыгэ-урыс зауэкӏэ дызэджэр зэрыувыӏэрэ. Сыт хуэдизыпс мыжами, сыт хуэдиз зэман абы лъандэрэ дэмыкӏауэ щытми, лъэпкъым зыкъиужьыжын щхьэкӏэ, лъэпкъыр дунейм тетын щхьэкӏэ, сыт хуэдизу зэкӏэщӏэча мыхъуамикӏи, зэрымыкӏуэдыпар дунейм зэрыщыӏэр нобэ хуэдэ зы махуэщ дигу къыщыдгъэкӏыжыкӏи, иджыри зэ ди фӏэщ хъуа. Дызэрымыкӏуэдар, кӏуэдыпӏэ диту щытми, лъэгуажьэтескӏэ дыкъызэрамыгъэтӏысар, узыщыгугъ хъун гуэр ди гъащӏэм зэрыхэтыр, зы дыхъужын щхьэкӏэ япэщӏыкӏэ гупсысэкӏэ зы дызэрыхъун хуейр, зы дыхъужын щхьэкӏэ япэщхьэкӏэ акъылкӏэ дызэрыщӏэн зэрыхуейр. Куэд пхужыӏэну нобэ апхуэдэу зы гупсысэ къыщыхъу махуэщи, цӏыхуу къекӏуэлӏамкӏэ, нобэ екӏуэкӏа щыгъуэ пэкӏумкӏэ зы гурыщхъуэ гуэр диӏэми, зы гугъапӏэ гуэр абы къыдэмыхъункӏэ ӏэмал имыӏэу щытщ икӏи а гугъапӏэр нэхъыбэу зыхуэунэтӏауэ щытыр хамэщӏ щыпсэумрэ хэкум исымрэ ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрызэрыгъуэтыжын, ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрызэрыщӏэжынращи, Тхьэм Илъэсищэрэ щэныкъуэрэ хуэдиз узэӏэбэкӏыжмэ, ди адэжьхэм я нэгу щӏэкӏа гуауэр дымылъагъуу, абыхэм я нэгу щӏэкӏа гузэвэгъуэр ди щӏалэгъуалэм ямылъагъуу, акъылкӏэ, щӏэныгъэкӏэ, губзыгъагъэкӏэ, псэкӏэ зы хъужын лъэпкъ, апхуэдиз зэман тещӏами, апхуэдиз иджыри дыпэмыплъэну кӏэщӏу зы дызыщӏыжын къэхъугъэ, къэхъукъащӏэ дегъэлъагъу. Сэ дяпэ ища ди тхьэмыщкӏэжь, ди нэхъыжьыфӏхэм я хьэдрыхэ фӏы хъуну Тхьэшхуэм солъэӏу. Абы къащӏэна мы щӏэблэр икӏи яхуэфэщэн хуэдизу лӏыгъэрэ гуащӏагъэкӏэ Акъылрэ адыгагъэкӏэ абы якъулъам хуэдиз, нэгъуэщӏ мыхъуми и зы ткӏуэпс дэ тхэлъу щытмэ, адыгэр адыгэ хъужынт хужытӏын хуэдэу щӏэблэ узыншэ, адыгэ и бын жаӏэу, мис апхуэдэу щӏэблэ зэтет дыхъуну Тхьэшхуэм солъэӏу. Тхьэм нобэ дыкъыщысакӏэ дяпэкӏи ди натӏэ зыгуэр илъу къыщӏэкӏынщи, дыщӏэгузэвэн, лъэгуажьэкӏэ дыкъыщӏэтӏысын щхьэусыгъуэ къыдимыт, ди лъэпкъыр лъэпкъ хъужауэ, зы хъужауэ дигъэлъагъу. Мыхуэдэ сыхуей сэ, мыхуэдэ, ха? Щымы мыхуэдэ сыхуей. Nasıl? Çok iyi. Ferrari'ye binsem bu kadar havalı olmaz. Şener Şen gibi gitme de. O mu pasa? 21 Mayıs törenlerinde ve Nalçik'te gezdiğim süre içerisinde görmüş olduğum en güzel kızı, bayanı uzaktan bakarken acaba konuşsam mı konuşmasam mı derken bir baktım ki Türkçe konuşuyordu. Ola ola kim çıkar acaba? Ne olacak? Şike Boheli çıktı şansımıza. Nalçik Şike Boheli Nalçik dedim. Beyazköy ve Şike Bohel birlikteliğini gösteriyor. Bu videoyu özellikle Gedikoy Erkan'a hitap etmek istiyorum. Erkan abi geldim gördüm, köylünde buldum. Şike bir kez... Yürü yürü. Псори адыгэбзэ щыжытӏэкӏэ. Езы жеӏэ, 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 жеӏэ. Фи махуэ фӏыуэ. Уэрамым дэт нэхъ цӏыкӏу дахэр, дахэм сыпэплъи, тыркубзэ псалъэу зэхэсхащ. Ӏейуэ гъэщӏэгъуэн сыхъуащ. Зэ сыноупщӏри, Тыркум щыщ къызжиӏащ. Дэнэ хэт уащыщ жысӏати, Шкебохей жысӏащ. Мыр хуабжьу сигу ирихьащ сэ. Мыр Гедикой Эркан щхьэкӏэ тесхауэ зы видеощ. Bugün 21 Mayıs etkinliklerine katıldıktan sonra Kabardey-Balkar Devlet Müzesi'ni gezmeye geldik. Müzede gezerken yayınlar yer aldığını gördük ve buradaki yayınların arasında Nart Dergisi, Kurtuluş Savaşı'nda Çerkezlerin rolü gibi yayınların olduğunu da gördük. Нобэ махуэ къэс ди бзэр щыкӏуэщӏкӏэ,